nigdy nie zrezygnowałam z pasji. Że jakby nigdy nie zrezygnowałam z tańca. Dlatego powstał ten kanał, słuchaj. Cześć Madzia! Siemaneczko. Piąteczka, mordeczko. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie tutaj do nas i wpuścisz nas na swoje warsztaty, które no, chcemy pokazać, co tam się dzieje. No, troszkę taka tajemnica, ale uchylimy rąbka jej. No. To ja dziękuję za zaproszenie, Misiek. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie może inspirujący. Będzie. Może ciekawy, ja się postaram. Ja już to wiem. To, co robię głównie, to rozmawiam o tańcu i też taką misją moją i tanecznika, który współtworzę, jest to, żebyśmy wspólnie tworzyli przestrzeń do tańca i ją zmieniali, jak nam się nie podoba, i się zastanawiali nad tym, co nam się nie podoba, i nazywali te rzeczy i próbowali coś z nimi zrobić, a nie czekali, aż one się zadzieją. No bo wiecie, nie ma żadnego guru od tańca, który by ustalał zasady, tylko głównie w tym tańcu socjalowym. Znaczy jest Eryk, to prawda, zgadza się. Poza Erykiem już nie ma, a jego też nie zawsze spotkamy gdzieś. Jeśli my tego nie nazwiemy, no to nikt za nas tego nie zrobi i to się nie zmieni. Słuchajcie, często sobie nie zdajemy sprawy, to tak przypomniałem ludziom, że się do złych typów porównujemy, czyli powiedzmy jak mamy kursantów, nie? I naoglądają się jakiegoś wideo, jakieś pary takie cudowne i chcą tak żyć jak te pary, nie? Ale ja mówię i często w tym się nagrywają, przychodzą się mówią, ale tak nie wygląda, nie? A dlaczego tak nie wygląda? Bo często gdzieś, wiecie, wybierzemy sobie laskę, która jest na przykład taka chudziutka, nie? A sami jesteśmy innej budowy, nie? I nie ma bata, jak robimy taki sam ruch ona i my na przykład, że ten ruch będzie 1 do 1, nie będzie, ma inną budowę, nie? Jedna coś ma lepsze tu, druga tu, trzecia tu, nie? I to... Dobrze zaczął! W jedną stronę to nie próbuję, tak? Ja jestem chudy, to nie będę brał Roliego Madena, nie? Na warsztat, to nie będzie wyglądać tak samo. A Rolly Madden też, powiedziałabym, wiekowo też taki, nie? Zaawansowany już tancerz, bym powiedziała, z czego możemy się też dużo uczyć, czyli jednak taniec nie ma granic wiekowych, chociaż Kubańczycy zawsze wyglądają, jakby mieli tyle samo lat. Oni się jakby nie starzeją, tylko mają więcej dzieci. Już myślisz, jak dziecko ma 30, to on nie może mieć 30. Chciałbym Cię, Madziuchna, oficjalnie zamisiować. Dobrze, zgadzam się. Ja też chciałam powiedzieć tylko, że ja specjalnie ubrałam Miśka, żeby Misiek nie zamisiował. Okej. Będę oficjalnie zamiśkowana. Dobra. I mamy to. Dobrze, proszę bardzo. Skąd Ty bierzesz tyle energii na tyle różnych projektów? To są jakieś rytuały specjalne? jak to... Do szamana jeszcze, tak. Do Wieliczki, bo ja jestem z Wieliczki, do wieliczańskiego szamana. Okay. Wiesz co, to chyba ja tak zawsze miałam i jestem tym typem osobowości, która jest taką ośmiornicą. Ja nie mam tej jednej rzeczy, którą robię, ja się inspiruję różnymi projektami. I kiedy ja próbowałam robić jedną rzecz i być na niej 100% skupiona, to się okazywało, że mi brakuje energii, że ja tą energię czerpię z tych innych źródeł, czyli dlatego na przykład mam dużo projektów różnorodnych, żeby mieć energię do nich wszystkich, czyli one się jakby, ta moja energia z tych projektów się przeplata i mimo wszystko te tematy też się przeplatają. Ja tu teraz rozłożę, bo nie miałam innego pomysłu. Papier, taki długi, taką rolkę, tak żeby w miarę każdy miał dostęp, ale też można w parach, żebyśmy wygenerowały jak najwięcej rzeczy, które sprawiają, że my się czujemy komfortowo w tańcu. W tańcu myśląc w szatni tanecznej, na parkiecie, na zajęciach, w szkole tańca, na imprezie, gdziekolwiek. Przykład, ja się czuję dobrze i komfortowo na imprezie, kiedy mam z kim pogadać. Ja się czuję dobrze i komfortowo w szkole tańca, kiedy ktoś zna moje imię. Proszę tego nie nagrywać. Proszę bardzo. Zrobiłam to. To będzie Sprawdzam. O, proszę. Jaki tu jest jeszcze kolor? Nie wiem, czy on pisze taki zieleń. Tak troszkę nie. Ale my możemy w grupach. To jest dla Ciebie najważniejsze, bo robisz mnóstwo rzeczy i to jest wow, ale jednak co jest dla Ciebie najważniejsze? Oczywistym jest, że rodzina.
i to dla niej trochę przeformułowałam aktywności. Natomiast nigdy nie zrezygnowałam z pasji. Jakby nigdy nie zrezygnowałam z tańca z racji tego, że wiedziałam, że nie mogę prowadzić zajęć popołudniami, bo mam 2 dzieci i te popołudnia są dla nas ważne, bo wtedy jesteśmy razem, no to trochę wiedziałam, że muszę coś zmienić, że nie mogę już być tym instruktorem takim pełnoetatowym, czy też nawet półetatowym, tylko że muszę poszukać swojej nowej drogi w tańcu, żeby nie zostawić go tak całkiem. To, co mówiłaś w kuluarach, wymienialiśmy się informacjami, to było dla mnie coś pięknego, jak powiedziałaś, że zrezygnowałam z bycia instruktorką, gdzie robiłam to x lat, dlatego, że pojawiło się drugie dziecko, ale nie zrezygnowałaś z pasji i powstał tanecznik. Tak. Oj, wypadło z głowy, a przed chwilą było. Czasem nam się właśnie wydaje, że jak już jest za dużo gdzieś stresu, że ten taniec mnie za dużo kosztuje, bo często też dostajemy takie wiadomości, że taniec już mnie za dużo kosztuje, że on jest jakby, muszę z niego zrezygnować. To pytanie, czy taniec nas za dużo kosztuje, czy my za bardzo w tym tańcu trochę jesteśmy, traktujemy go tak trochę zbyt serio i nie mamy tego dystansu, że to jednak nie jest wszystko, że przecież ten taniec jest jakiś element. I teraz jeśli my złapiemy odpowiedni dystans do tego, to być może się okaże, że to nie ma się co tak frustrować, nie? Pewnie. Ale też uważam, że takie zmuszanie się do tego, żeby było miło, to też może frustrować, nie? Bo masz tak, że tak zaczynasz jak ty, że ale fajnie, ale mi to daje dużo radości, ale ekstra. I potem się wkręcasz. I już się rozwijasz i przychodzi ten moment, że przestajesz się rozwijać, no bo ten skok już był. To jabłko najniżej, które wisiało, już zerwałeś, a do tamtego jest jeszcze daleko. I masz rok bez postępu i masz tak, nie nadaje się, w ogóle nie, bez sensu. Milion myśli. Milion myśli. I teraz, żeby to złapać, żeby złapać tą myśl, żeby się zastanowić, po co to robię, ale że to też nie jest tak, że to, że nas to denerwuje i frustruje, to jest coś złego, że to jest normalne, że to jest taki etap, że on minie na bank, nie? Bo mija. I tylko trzeba sobie trochę na to pozwolić, ale też to zauważyć, złapać ten moment, nie czekać do tego czasu, kiedy my już mamy tak dość, że już się to nie uda, nie? I nam jest, tak jak na przykład sportowcy rezygnują ze sportu, bo są po prostu wypaleni, to uważam, że w tańcu może być tak samo. Ale w tańcu i w pracy, przecież ile w biznesie też jest tak, że zajmujesz się czymś i nagle nie sprawia ci coś, po prostu te czynności już tyle przyjemności, co kiedyś. I myślę, że ta definicja pasuje do każdej czynności, którą robimy po prostu w całym życiu, nie? Żeby się nie przejmować, żeby też definiować, nie? Taniec jest specyficznym właśnie, myślę, ja dlatego powstał ten kanał, słuchaj, bo jest specyficznym takim wyrażaniem siebie i rozwojem osobistym, bo przychodzą kobiety na pierwsze zajęcia niepewne siebie, szukające swojego ja, a po 6 miesiącach kobiety, one się stają kobietami. I to nie, ja już nie mówię tutaj o wieku, bo są i 20, mają 20 lat, mają 60 lat, ale one ewoluują. I czy to kobiety, czy to mężczyźni. I to jest po prostu dla mnie niesamowite, że nikt mi tego wcześniej nie powiedział. Wydaje mi się, że Misiek Fan Tańca jako kanał opiekuje się, tak bym to nazwała, osobami, które być może nie zaczynają albo się boją zacząć. Że ty tak bardzo zachęcasz do tego, pokazujesz różnorodność, pokazujesz to, że każdy może zacząć. I to jest super, to jest takie, wiesz, dla mnie, ja to mówię, opiekuję, dlatego że faktycznie tak jest trochę, że być może ktoś, kto nigdy nie chciał, nie wiedział jak, zacznie. No. My w taneczniku robimy trochę ten krok
kontynuację tego. Czyli jeśli ty już tam jesteś i masz coś takiego, że zaczyna cię coś właśnie może ciekawić, nie wiesz jak coś się robi, zaczynasz tak jakby szukać i drążyć, to u nas bardziej drążysz już w takich rzeczach, że już tam zazwyczaj są osoby, które tańczą i tańczą dłużej i mają one wtedy zupełnie inne tematy do zainteresowań, tematy do rozmów. Wymieniamy teraz rzeczy, z którymi czujemy się komfortowo, ale które zależą od nas. Prawa strona odpowiada. Dobre obuwie. Mamy to. Mamy zależność, mamy wszystko wiadomo, nikt się nie potyka na światełka. Wygodne ciuchy. Wygodne ciuchy, lewa strona odpowiada. Prawa strona. Uśmiech. Uśmiech. Zależy od nas? No, zależy od nas. Tak. Misiek ma zawsze. Lewa strona. Pozytywne nastawienie, uśmiech, ok. Prawa strona. Bycie sobą. Co to znaczy? Zajebista. Bycie zajebistą jak Edyta. Okej, lewa strona. Teraz ktoś, kto prowadzi zajęcia, jak on by tak popatrzył, to by miał, czyli tak, daje informacje i nie daje. Jest ciepło, jest zimno, nie? Są światełka, jest za ciemno, nie? To jakby nie ma szans. Dlatego w tym dobrostanie, o którym mówimy, to jednak chodzi trochę o nas. O to, na czym my się skupiamy, a na czym nie. Jeśli na przykład partner jest taki, że nam się z nim źle tańczy, to mamy, wiecie, nad czym kontrolę. Nad tym, że drugi raz z nim nie zatańczę. I może to jest dla niego jakaś informacja zwrotna. Albo ja mu na przykład powiem, słuchaj, no wydaje mi się, nie jest czosnku, tak, bo trochę jednak czuć. Albo, że czuję, że szarpałeś, nie? Bo wiecie, co się dzieje. Potem jest tak, że jest taki partner, który na przykład w Krakowie, bardzo fajny tancerz, ale on ma momenty, gdzie cały czas do ziemi, jakby tak przechył. I to nie w baciacie wyjątkowo. I teraz jeśli każda z nas schodzi z parkietu i mówi między sobą, że o Boże, co za taniec, było beznadziejnie i w ogóle wszystko mnie boli, ale on się o tym nie dowie, no to my namaszczamy go trochę, posyłamy go dalej w świat i, że tak powiem, no nic się chłop nie dowie i trochę jest tak, że nie zmienimy tego, nie? No i wiadomo, że my z nim nie zatańczymy, no ale tak może po prostu trzeba mu powiedzieć tak w kuluarach na miło, że słuchaj, wiesz, tak nie każdemu, bo trochę plecy bolą i coś tam. I my mamy wtedy realny wpływ na to, czy on jeszcze tak będzie, no wiadomo, on to może zrobić z tym, co chce, ale ja mam czyste sumienie. Miałam wpływ na tyle i na ile mogę, to ja mu to przekazałam, nie? Przecież byłaś kiedyś instruktorką. No. Czyli możesz pokazać podstawowy krok, na przykład salsy kubany. No, pewnie. Pokazujesz mi piątkę, high five. Dobra. Tak. Ja sobie tutaj tak łapię delikatnie i ty tak delikatnie zamykasz. Okej. Tak? I teraz ty rękę pod miśka mojego na łopatkę, a ja tutaj. I jesteśmy gotowi. Tak. Tak, raz, dwa, trzy. Już się nauczyłeś? Ja robię bardzo szybkie kursy. Jeśli ktoś ma jutro wesele, to już jesteśmy. I ty jeszcze pach. Tak. I musimy tu wrócić. Tak. Teraz ja się obracam, ręka do góry tylko. Tak, bo ja jestem samoprowadząca się prawie. Teraz ja sobie tu zaciskam. 5, 6, 7. I teraz ty masz tu kontrolę nade mną. I możesz mnie w tamtą stronę. O. Pach. Tak jest. Pach. Mamy to! Mamy! Pięknie, bardzo szybko było. Tutaj tytułem zakończenia, ja się lubię rozgadywać, więc dlatego było to ćwiczenie, bo jak nie, to tak dużo gadała, a nie każdy tak lubi słuchać. To życzę nam wszystkim właśnie tego, żebyśmy się po prostu skupiły na tym, co sprawia, że się czujemy komfortowo i na co mamy wpływ. I tu się skupić, a cała reszta, czyli właśnie trochę to, o czym mówiła Asia, czy ten partner będzie taki, siaki i tak dalej, to do momentu, kiedy ja mu to mogę powiedzieć, to jest mój wpływ. Dalej niech idzie w świat z czosnkiem, niech ocenia śmiało, jakby jego prawo, może ktoś też zjadł czosnek, będzie szukał tego z czosnkiem, żeby mu też śmierdziało, bo to wiecie, różnie bywa. Także dziękuję wam bardzo za tą współpracę. Wow. Słuchaj, mam dla ciebie w ogóle prezent, książkę, której jestem współautorem. Ten gościu, który się śmieje koło tego gościa, który się też śmieje, to jestem ja. W którym miejscu będziesz chciała się podpisać? Zmieszczę się gdzieś się tu skitram. Tu. Ania Seruga, może koło Ani Serugi, nie? No to dawaj. Misiaki, jak podobał wam się odcinek z Magdą Kochmańską,
tanecznik, to dajcie łapkę w górę, wrzućcie jakiś komentarz. Może macie jakieś pytania do Madzi, to wrzućcie do nas, przekażemy i Madzia odpowie.